Khrista nung temeim amangba purtem, Tsüngremi iba taochi aser maongka agütsü nung, maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser pa külemtsü asoshi nüburtem ajak maneni pela shishia agizüker. Shirnoki Tsüngrem külemer, shirnoki Tsüngrem o angar, Tsüngremi parnok taküm moajang mada, nenok asoshi temoatsü meshia sarasademtsür. Ni tao nung azüngtsü shimtetba lai, Mezüng Peter tapu 2, tukong 5. Nenok taküm lungtem ama Yisu Khrista ajanga Tsüngremi agizüktettsü tanela tenla tenlatsü, temeshi putir telok asütsü asoshi, tanela ki ka küma nenok yangluang. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Mezüng Peter kaket ya Yihuda nunger Roman yimsüsüba kübok, parnok kanga dang timtema aliba mapang ka nung iba shiti ya Yihuda nunger dangi zülung. Parnok kanga dang alishi nung azüla tezü danga, parnoki inyaknüba meinyakteti, tangar yimsüsüba kübok, tangari parnok dang amok merna tangar tashi nung parnok iba kübok aliba mapang, iba shiti ya Peteri zülu. Peteri par nüburtem dang zülubaji mezüngbuba nung, Tsüngrem dangi, Yisu dangi arutsü asoshi, aser tanabuba nung, parnok taküm Tsüngremer tenla ki ama takümji litettsü asoshi, ajungmesüa pai iba shiti ya zülu. Yihuda nunger parnok taküm, aser parnok tangatetba item ajakji, tebilemba ajakji repranga bangla, it is defined by the worship. Tekülem kidangi, tenla kidangi arua, külemba nungji dang, parnok tebilemba, parnok shisatsü, aser parnok liyonga aotsü asoshi, item ajakji, iba tekülem yimya jagi anidaktsü. Kodang Roman yimli merena aküm, Roman nungeri par yimsüsüba nungi Jerusalem tenlaki samatsü, aser parnok ya prokshia oa, aji alima tesem balala nung alitsü sa aküm, tekülem ki makabaji parnok asoshi teja shitiba liasü. Roman nunger yimsüsüba kübok alibaji kecha masü, parnok sasa parnok inyaka chiyonga meranga alitsüba ibaji kecha masü, saka parnok tekülem ki ka makai, par tekülem ki samatsür, parnok tekülem ki ka meyanglutetya alibaji, parnok asoshi kanga dang tejashitsü tuluba. Without a temple, tekülem ki ka makai alitsübaji, parnok mulungjangi magizükteter. First century, tatemanglen Roman yimsüsüba kübok, Tsüngrem külemtsü parnok mesademi lia aru. Tekülem ki, the center of Jewish life. Yihuda nunger asoshi taküm tamendakdakji tekülemba kiji liasü. The place of God's presence. Tsüngrem alima tesemta parnoki tekülem kiji angatet. Anungji iba tangatetba nungji, parnoki tenla agütsüba, aser parnoki Tsüngrem dangi arua, Tsüngrem den jembiba, item ajakji tekülem kidakji sendaka ayu. Iba mapang nung, end of the world, alima tatembang arur, tekülem dak maka ta parnok sasa jembi. Asenok temenen tatokba, aseni menaba tai temenen kongdangzüktsü, tekülem ki maka, kechiaser parnok tekülem ki dangi arua, parnok temenen tatokba nangzüka liasü. Identity, onok tamangera, ozü Tsüngrem ta sayutsüsa, tangari metettsüsa. Mesüra bangla, angazüker aoba, tekülem nung angazüker aobaji benshitsü obedience. Koda aser inyaktettsü, timla makai. Parnok sasa, tezü danga jangra metemia aliba mapang ka liasü. The presence of God. Tsüngremji tekülem kidang alir. Anungji tekülem ki ta asüba Tsüngrem alidak. Ibaji melira, Tsüngremji kechi nung alitsü ta parnoki, parnok mulung raksa, parnoki bilem, aser parnok asoshi Tsüngrem külemdak makai, parnok kanga dang temulung tip metemi Roman yimsüsüba kübok lia aru. Mezüng Peter tapu 1, tukong 5, ni tang azüngba laishiba tukong nungji repranga bangla, parnok süngmangtsüsa, a very stunning response given to his people. Peteri par nüburtem dang, item nüburtem dang ashibaji, parnok süngmangtsüsa, tekülem ki iba tangatetba indangji parnok nem agütsü. The social condition, parnok lokti liba, par liba liruba, par mapangji, Roman yimsüsüba kübok, tangar den satia mudaktsür, kiba lempua mudaktsür. Roman yimsüsüba nung kodang war tesashi adoktir, tongpang tulu adoktir, onü yonga, monü yonga, parnokji iba tongpang jagi aotsü, rarai odaktsütsü ta sa asü. Tanü, tanü asünga, asüng ta, tanü hajira aobaji, tanü senbushi aobaji, asüngbo ajazü majazar memetet. Tanü asoshi tanü ta inyaka, asüng koda sütsü na ta shisa bulua, item tamangertem lia aru. They were a suffering community. Parnok ya shirangba telok ka liasü. Parnok tanela nungji dang masü, saka physically, parnok taküm rangbenji shiranga liasü. Iba mapang nung Peteri parnok dang, Yihuda nungertem dang ashibaji, nenok koba yimsüsüba kübok alir, parnok tashi angang, parnok akümtsübang. Aser chuba kübok nenoki ozüng benshia liang. Iba o jagi angateter, parnok ya rishikang shia, parnoki meyangteba balaka inyakdakja, parnoki mekülemtsüba ka külemdaktsüba masü. Saka parnoki külemner, saka tekülem ki maka. Parnok temenen tatokba bushiner, saka temenen tatok angutsü asoshi, Tsüngrem dang mepishitsü parnok temenen nangzüktsü asoshi, tekülem ki maka ta parnok kanga dang sasa süta lia aoba mapang ka liasü. Otsü nungji repranga bangla, chuba Trajan yimsüsüba mapang nung parnok lia aru. Chuba Trajan kübokji governor Bithynia Pontius ta aser. Iba Bithynia Pontius governor ba jagibo, parnoki külemba Tsüngremji külemdaktsütsü, parnok koma lir yamaji lidaktsütsü ta amok merna pai jangra inyak saka chubai yamaji Yihuda nunger dak mebenshitsü. Parnoki kechi külemner külemdakjang ta otsütem atongteba nungji zülua angutsü. Anungji parnok ya ozüng ka kübok sashi sasha amok merna aliba lokti ka masü, saka parnok sasa Tsüngrem mangutsüsa, parnok sasa Tsüngrem majurutsüsa, parnok sasa Tsüngrem tekülemdak ki ka manguteti aliba mapang aser tensa ka liasü. Mezüng Peter tapu 2 tukong 5, the original readers. Yihuda nungertem, Peteri address sa, Peteri züluba Yihuda nunger tamangertem dangji repranga bangla, very comforting. Shisa bulua aliba purtem asoshi, tangatetba tasen ka, parnoki meimlaba, parnoki mangatetba ka angatetdaktsüba indang, iba ya osang tajung ka lir. And therefore, it is a new normal for them. A new normal for the troubled community. Tsüngrem mekülemtetba purtem asoshi, Tsüngrem külemtsü yimya tasen ka, Tsüngrem külemtettsü asoshi lenmang tasen ka, aser Tsüngrem külemtsü asoshi lenmang ka Peteri sayua züluba lir. Yamai tenzüker, 1 Peter tapu 2 tukong 5ji repranga bangla, Come to him, Yisu dangi nenok arung, maneni arung ta shia lir. Original translation nungji, keep coming, keep coming. Maneni arung, maneni arung, tanen arung. Tetezü, nenok tamalen Tsüngrem dangi koda aru, yamaji maneni arung ta shinüba lir. Tetezü, nenok Tsüngrem ajurutsü asoshi, nenok temenen tatok angutsü asoshi, nenoki tenla agütsütsü asoshi, nenok Tsüngrem külemtsü asoshi, tamalen koma inyaka liasü, inyaktettsü asoshi lenmang lir. Tanen, külemang, tatok meshiang, tenla agüjang, ta shiba oji lir. Mezüngbuba nung, Tsüngremji taküm aliba lung, Christ the living stone. Aser iba taküm aliba lung dang jagi nenok arung, maneni arung, kodang lung ta shidir, parnok translation ji repranga bangla lithos ta ajar. Greek oshi nung lithos ta asür bangla lung sa, lung saka lithos ta kodang südir, iba ya joko the already prepared stone. Terenemtet. Asenoki ita terenemtet. Aji sai shitak renemra anguba amai. Lithos ta kodang shidir, ya joko fit in asütsü asoshi, renemteter nüngdak asoshi ayuba. The prepared stone for building houses. Mati tapu 24 tukong 2 repranga bangla, leper nemangba lung dang doa lithos ta ajar ta sü. Mati 27 roker nungji asenoki repranga bangla kasaji shia angutsü. The sealing of graves. Leper nemangba lung terenemtet. Yisuji dang lithos ji masü. Saka Tsüngrem dak amangertemja lithos ta angatetdaktsür. Renemteter akaba, anungji Yisuji dang masü, tamanger takümja terenemtet. Tsüngremer tanela ki ka yangertsü asoshi, tamanger taküm shiaji lithos ta ji asenoki angateti. 1 Peter tapu 2 tukong 5 nung shia aliba taküm lungji tamanger shia dang ajar. Tanabuba, Yisu dangi maneni arung. Yisu den taküm lungdenji nenoka ka kümang. And therefore it is becoming part of God. Tsüngremer family, Tsüngremer kibong nungji na tenang. The spiritual community, tanela lokti nungji, Tsüngrem chir Yisu Khrista denji nenoka tenang. Anungji, tekülem ki ka angutsü asoshi sayuba dang masü. Saka tamanger shia jagi tekülem ki ka yanglutetba nungji shilem agia, tangara yangjarua külemtsüsa nedak tashi ka lir. Roma yimsüsüba nung Jerusalem tenlaki samatsür, tekülem dak makaba purtem asoshi Peter ya shiba oji, the new normal. Iba tensa nungji parnok tekülem dak bushitsübaji tongtibangba masü, saka parnok taküm jagi Tsüngrem tekülem dak ki, Tsüngrem chir Yisu Khrista denji terenemtet lung amaji, tamanger shia jagi litetba ajanga, asenok külemtsüba tekülem ki baji dang masü, saka tangara arua külemtettsüsa, tangara Tsüngrem ajurutsüsa, tangara temenen tatokba angutsüsa, asen taküm jagi Yisu Khrista den tanela nung longjemtsüla, aser iba jajanga tashi agütsür ta Yihuda nunger prokshia aliba purtem dangi iba tangatetbaji agütsü. Anungji iba yagi teimla ka agütsü, iba yagi identity ayak ka agütsü, ni ya shiba, ni ya tamanger ta tali jangjatsü. Aser tamanger dak aliba tashi indangji ano rajema angatetdaktsü. Christians are to constitute the spiritual temple, the place of divine presence. Tamanger shia jagi tanela ki ka yangluteta, iba tanela ki nungji shilem agitsübaji inyaktettsü tashi lir ta Peteri Yihuda nunger dang, tenlaki makaba purtem dang, tenlaki asoshi dang masü, saka tangar asoshi ne takümji tenlaki ama tangar temoatsü ngudaktsütsüsa, tangar tekümtet angutsüsa, tangar temenen tatokba angutsüsa litettsüba indang Peteri Yihuda nunger dang, tamangertem dang ajungshia zülu. Rabbi, tesayurtemi, kodang parnoki sayua aru, parnoki ashiba oji, kodang nisung ka aser ana sentepa Toraji züngdir angatettsü merangdir, yangji Tsüngrem dena lir ta parnoki sayu. Mati tapu 18 tukong 20 nung Yisui ashiba o, kong ana mesüra asem sentepa pa tenüng nung longjemdir, yangji pa dena lir ta ashiba o do. Par Yihuda nunger tesayurtem, rabbitemi sayuba, aser Tasen Lai nung tatalokba, aser Yisui jembiba o anaji metentsür aser shitak kümtsür. Mezüng Peter tapu 2 tukong 5. Iba jagi kuli tejangja agütsür. Tasembuba, it defines the people of God. Tsüngrem chirtem, tamangertemji shirnok ibaji jangja kümtsür. Tsüngrem chir taküm shianakji Khrista munga lir. Temeshi putirtem, kodang taküm lungdang jagi tamangertemi maneni arur, idangji asenokji temeshi putirtem rongnung züngsemer. Mezüng Peter tapu 2 tukong 5. Tamangertemji Khristai shimtetba purtem. Mezüng Peter 2 tukong 9. A holy nation. Temeshi kin ka. A people belonging to God. Tsüngrem chirtem, Tsüngrem meyong chirtem. Mezüng Peter tapu 2 tukong 9. God's people. Tsüngremer nisungtem. Mezüng Peter tapu 2 tukong 10. Anungji Mezüng Peter tapu 2 tukong 5ji asenoki angateter bangla, tamanger shiaji tanela ki Tsüngrem külemdak. Tamanger shiaji tangar Tsüngrem külemdaktsütsüsa, asen kija, asen kisüng külembaji dang masü, saka tangara külemtettsüsa, tangar ya Tsüngremji nedak angutsüsa, ajitettsüsa, tanela nung anisüng angutsüsa, tamanger takümji alitsüla, aser Tsüngremi asenok nem iba tashiji agütsü ta Peteri prokshia aliba tangar kübok, tangar ozüng kübok, tangari kechisang aser aji inyaktsüba purtem, Yihuda nunger prokshia aliba tamangertem dangi iba osang tajung tangatetbaji agütsü. Anungji Tsüngrem alidak, Tsüngrem külemdakji, ki ka yanglua aliba agi masü, mesüra bangla kibong ka mesemteta yangi Tsüngrem külemdi ta asübaji masü. Saka iba ya tamangertem, shirnoki Tsüngrem dangi anogoshia arur, mapangshia arur, shirnoki Tsüngrem bushir, parnok dakji adokdaktsür, aser parnok dakji iba tashiji agütsür ta Mezüng Peter tapu 2 tukong 5 jagi asenok nem angatetdaktsür. Iba laishiba tukong yagi asenok nem tanela tangatetba agütsür, a new reality. Iba putu nung, iba tia ka nung asenok liyonga aodang, küm ka tembang arudang, nübur asoshi tekülem ki melapok ser küm tembangtsü no? Question ka. Yamai dang Tsüngrem o jembia dang küm tembangtsü no? Tekülem ki kechiba melapok süla? Alima tashi agi, alima tangatetba agi, masü saka iba tia, iba tensa, iba wara yagi, asenok takineba ama, sadem sadema Tsüngrem külemtsüsa, aki yimya ama, asenok majurutepteter, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang magütsüteter, aser tekülem ki menungraka asenok marutettsüsa, iba wara yagi asenok tongdaktsüogo. Roma yimli merena kümdang, alima rangben Roma yimli kübok ayutsü merangba mesüka, iba wara tesashiba COVID-19 yagi alima ajak capture sa, takar tashir tulur ajak süta yutetba tashi ka, Roma yimli mesüka, tashi tulu. Nisung meimchir senzüsübongtsü asoshi dang masü, saka meimchirtemi pa Tsüngrem dang külemtsü tena süta yutetba tashi tuluka asenok dangi arogo. Aser yamaji mapang talangka liyonga aor. Iba ama inyaknüka meinyaktepba, külemnüka mekülemtepba tia ka nung, asenok tamangertema, asenok sasa tasüngdangba aika asüngdanger. Ashiko karibo par mapang nung jembiba amaji, alima tatembang arur ta jembir. Ashiko aikati koda ser mekülemtsü, külemtsüla ta asüba, asenoki way out lenmangtem bushia inyaktsü meranger. Sadi kuli agiba mapang asenoki inyakba nung asüng. Tekümdangtsü yurang, teinyaktsü kar, arogoi mepishia inyakba agidang, yamala sentongja agiteter. Funeral tema yamaji agi arur. Agiaka, inyakaka, tesütba ka, normal, tejemba do. Asenoki inyaknüba ama do, inyaka aruba ama do, meinyakteter, süta ayur. Alima nung iba wara teben metsükba agi medongdaktsütsüsa aliba wara. As simple as that. Iba ya tashi pateka no. Roma yimli tashi oluba ama, merenba ama, Roma yimli ajanga dang araktsüdaktsüba ama, par putu, par tia nung, tekülem ki raksatsür, mekülemtettsüsa, külemnüa külemang saka tekülem dak maka ta raksaja merena aliba mesüka. Tekülembo külemner, saka asen mulungjang nung tetsübu ka lir. Asenok ajanga tenzük nungbo, iba tia ka nung alidang, Mezüng Peter tapu 2, tekong 5 jagi, asenok tanü tensa nunga, asenok tamangertema, koba tangatetba, koba tanela chiyongtsü agütsür. Mezüngbuba, it encourages us not to be passive observer of these traumatic events today. Iba tatalokba nung tamangertemji, kodang mapang arudir külemtsür ta dang, yimbaza dang, iba mapangji kodang arudir shiang ta dang, iba mapang nungji tenlatsür ta, iba mapang nungji tatok meshitsür ta, iba mapang nungji inyaktsür ta, nemtena yur, kodang odir ta, maraktsü dang ataba, takümji, tamangerji, makiner. We should not be powerless victim of others' opinion. Tangari jembiba agi, tangari ashiba agi masü. Saka ne mulungjang nung tangatetba ka arudakja, ne mulungjang nung tanela tangatetba ka nem jembidakja, Peteri Yihuda nunger dang ashiba amaji, Tsüngrem tanelai ne nem jembidakja, ne nem tangatetba agüja, na tamanger tajung ka ama alitsübaji, Tsüngrem o mulunger, aser tanü tamanger dak alitsübaji, ibaji tenüngdaktsü. Mezüng Peter tapu 2, tukong 5 jagi asenok den jembir, it empowers us. Asenok nem iba tetsübu mapang nung, iba Mezüng Peter tapu 2 tukong 5 yagi tashi tasen ka agütsür. We cannot search for a worship place, for we are that worship place. Tekülem ki shibanger tekülem dak maka ta masü, naji tekülem dak. Ne takümji Tsüngrem külem dak. Ne takümji Tsüngrem lidaktsütsü akokba taküm asütsü. Laishibai asenok nem tangatetba agütsür. Na külemtsü kecha asoshi dang masü, saka tangar ya külemtettsüsa. Ne dak alibaji, ne dak aliba tanela tajungji, ne dak aliba Tsüngrem Tanela Temeshiji, tangar ya nguteta, ne den külemi külemtettsüsa, tangar nema opportunity, tangar nema maongka agütsütsüsa. Asenok tamanger taküm alitsübaji, iba Laishiba tukong yagi asenok nem angatetdaktsür. Tsüngremji kechi nung lir? Tekülem ki ajunga shibanger nung, koda ser Tsüngrem bushitsü ta asenok mulungjangi, aser asenok tebang mechi, mejembili, mebilemli. For Christ is in our lives. Asenok taküm nung, asen mulungjang nung Tsüngremji alir ta Mezüng Peter tapu 2 tukong 5 jagi asenok nem tao nung angatetdaktsür. We can choose. Asenoki shimtsü akok. We can decide. Asenoki lemtettsü akok. Our life, our family can be a worship place. Ne mulung, tamanger shia dak tashi ka agütsür, tangatetba ka agütsür, iba tangatetba jagi Tsüngrem ne taküm nung anioka, Tsüngrem ner kibong nung anioka, ner kibong nung nai Tsüngrem külemtettsüsa, jenjang ka yanglutettsübaji, iba Laishiba tukong jagi asenok nem tangatetba agütsür. Ne dak Khrista aliba ajanga, ner kibong nung Khrista lidaktsüba ajanga, iba alima nung Tsüngrem memetetba purtemi, ne dak tanela tajung ngua, ne yimya nung, nai inyakba nung, nai külemba nung, parnoka tenra, parnoka jangra, parnoka aniloka, ner den tendaktsütsü, ne den tendaktsütsü, iba jagi tashi ka agütsütsü, tamanger shia dak, iba taoji, aser iba temoatsüji, Tsüngremi agüja lir. Adianutem, ne taküm nung, kü taküm nung, asen taküm nung, asen kibong nung, Tsüngrem anioka yurabangla, nai iba Tsüngremji külemtsü. Ner kibong nung nai Tsüngrem anioka yurabangla, ner kibongji temeshi tesemji asütsü. Ne takümji temeshiba tesemji asütsü. Nai Tsüngrem bushir bangla, nai Tsüngrem aniokar bangla, na Tsüngrem külemtsü asoshi tenokdangba kecha maka. Tsüngrem dang tatok meshitsü asoshi tenokdangba maka. Tsüngrem kodang külemnir, külemtsü asoshi sodami otettsü. Iba tashi, iba taojiji, iba tensa tamajungba nung soda ayutsü merangba mapang ka. Alima tashi agi asenok soda ayutsü merangba mapang ka. Na, ne mulungjang lapoka Tsüngrem külemtsü, ne mulungjang nung, ne taküm nung, ne shisatsü nung teti lidakjang mada, iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Sarasademdi. O Kibuba Yisu, ne chirtemi ne dangi maneni arur. Kibuba, ne taküm dak rangloker, aser ne den jangyu medema, tanela nung tangatetba, aser tanela nung tejangraba tulu nung soda meyutetba Tsüngrem ka. Soda meyutetba tekülem ki ka lapoka. Onoki na külemtsü, Onok temenen tatok angutsü. Onoki nenem tenla agütsütsü. Aser onoki tangar anioka tangara temoatsü ngudaktsütsü. O Kibuba, onok taküm, onok tanela temsa kümdakjang. Kibubai onok nem tangatetba agütsü nungji pelar. Tsüngrem, ne taochi imli bilem tulu asoshi, ne nem tenüngsang agüja sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen.